sister will come here. Yeah. Okay, then this thing won't work. They say you must go to presentation mode. It won't work. Okay. Let's forget it. Okay, thanks. I need it for the questions. Not Yes. for this. Okay. All right, it will be here by then. Stand by. Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon to the viewers and good afternoon to the listeners on the radio. And welcome to this briefing, which follows the President's announcement on the changes to the risk-adjusted strategy of government on COVID-19. Minister Dlamini Zuma will now brief us on the major aspects of the overview, will give us the overview of the regulations and then the details as gazetted in the regulations. The minister will be coming and fleshing out those details for us. How this briefing will run is that we will ask the minister to come up and give us that overview of the regulations, and then we'll allow some question time. Thank you very much. And with that, Minister, please come and brief us. Can you hear me with a mask or should I take it off? We can hear you. For the interpreter. Thank you very much, colleagues, members of the media, and compatriots. Thank you for taking the time for us to elaborate and announce on the announcements that the President has made over the weekend. We've gazetted the regulations. Indeed, as the President said, I quote, "It has been an immense difficult 5 months, and the pandemic has taken a heavy toll on the health of our people, our families, our communities, on the public health system, on the economy, and on people's everyday life. The pandemic has called on all of us to make individual and collective sacrifices. It is only through united action and the pursuance of a common goal that we can overcome the pandemic. Consequently, we may still be called upon to make further sacrifices and act jointly towards a common goal of defeating the pandemic. You will also recall that COVID-19 arrived on our shores when our economy wasn't doing well. There was high unemployment, rampant poverty, high inequality and hunger. The vast majority of our citizens continue to have shortages of basic services like water, sanitation, roads, and adequate housing. Our health and education systems were also not adequately equipped to deal with the challenges presented by COVID-19. Consequently, we had to mount a response that could adequately respond to the health and social and economic challenges presented by the pandemic. In recognition of our realities, we adopted the risk-adjusted strategy on the 21st of April. This allowed us to gradually open up the economy despite the increasing infection numbers as we walked the tightrope of balancing saving lives and livelihoods. Regrettably, over 11,000 of our people have lost their lives to the virus. We take this opportunity to re-extend our condolences to their families, friends, and colleagues, and community members. We also know that some of the health workers and frontline workers have also lost their lives. But we'd like to again salute the health workers and all frontline workers who are at the forefront of this fight. Ladies and gentlemen, after a rapid rise in infection over the months of June and July, the daily increases in infection recently appears to be stabilizing. There is a noticeable decrease, particularly in the larger provinces, the Western Cape, Gauteng, Eastern Cape. However, KwaZulu-Natal still provides some challenges, but we hope it will decline soon as well. Over and above the improved national case recovery rate and more than 80% of infected people are recovering, the fatality rate is also less than 2%. This suggests that the prevention measures that South Africa and all South Africans have implemented have been effective. This was confirmed by the Minister of Health, who informs us that there is now sufficient hospital capacity, including ICU space and ventilators. Consequently, we have called for a temporary suspension on the building of field hospitals and will be redirecting to maintenance and repairing existing facilities. As we continue with our fight against this COVID-19 virus, we aim to limit hardships, and there is no desire to leave stringent prohibitions in place when they are no longer necessary. It is for this reason that we've lifted the restrictions on a number of areas, but have maintained the curfew between 10 p.m. and 4 a.m. Interprovincial travel is now permitted. Basically, what it means, traveling around South Africa is permitted. The sale of alcohol at off-sale and retail outlets is permitted, albeit with restrictions. Off-sale only between Monday and Thursday from 9 to 5. Alcohol will be served also at places like restaurants, bars, taverns, where they are licensed. These establishments can operate, but only with a maximum of 50 patrons, so long as the health and hygiene protocols are observed. These include washing of hands, sanitizing, wearing of masks, and also 1.5 meters distance. Of course, whilst people are eating and drinking, they take off masks, but in between they have. We have also opened up gyms and fitness centers, and they are also permitted to conduct business with a maximum of 50 people and subject to strict health and hygiene protocols. So fitness and gyms are allowed to have 50 people at a time. So during the day, they'll probably have lots of people, but at any one time, they should only have 50. Restrictions on beaches and parks have been lifted, but also subject to prevention protocols and directions to be issued. The resumption of water-based activities and certain categories of tourism activities, including boat-based whale watching, scuba diving, shark cage diving, kayaking, river rafting, speedboat rides, are also open, subject to health protocols. Certain environmental sector activities are opened, including zoos, aquaria, animal sanctuaries, and rehabilitation centers, subject to strict health and hygiene protocols, including sanitation, wearing of masks, maintenance of social distance. To further mitigate the risk, the Department of Health is working with the relevant departments and sectors to develop guidelines. Hospitality and entertainment business, such as accommodation establishment, tour operators, and casinos, operate at 50% of floor capacity. Theaters and cinemas are now permitted to operate at a maximum of 50 persons at a time, subject to health and hygiene protocols such as mask wearing, social distancing, sanitizing, washing of hands. Social events at places of residence are now permitted. These include visits to friends and family, so long as there are no more than 10 visitors at a time, and the health protocols of wearing masks, sanitization, washing of hands, and safe social distancing are observed. I think this is very important to emphasize because people, when they visit, they'll be probably visiting people who are over 60, some of them, who have comorbidities. So nobody would like to visit and find that, because younger people, sometimes they carry the virus without knowing they are positive. And you don't want them to come home or to visit a grandmother, aunt, uncle, or whatever, not knowing that they are positive, and then infect the older people. And we know that the older people are at risk. Their mortality rate is high. So it's important that when you visit, you still stick to the protocols. You still wear your mask, sanitize, and keep your distance, so that your visit should not lead to grief. So it's very important. Social gatherings such as funerals and weddings are now permitted as long as there are no more than 50 people gathered. Funerals and weddings are now permitted as long as there are no more than 50 people gathered. But have to close them pretty fast because the virus was just moving as fast and as energetic as the people at the nightclub. So to limit the risk, we have also implemented restrictions of spectators at sporting events. No spectators are allowed. Cruise ships for leisure are also not allowed. We also alluded to the fact that all our efforts are directed at the delicate balance of saving lives and livelihoods, to which end we must say the strategy was a dynamic roadmap that would strive to maintain relevance and advance our fight to protect people, but at the same time secure livelihoods. We wish to thank all South African livelihoods. We wish to thank all South Africans, individuals, traditional leaders, NGOs, workers, women's organizations, business people, youth organizations, and every single South African for their contribution to the fight against COVID. But the fight is not over. Please continue. Even though we have eased restrictions, the risk is also increasing, for it is people who move the virus. We must, with vigilance, defeat the virus together. We must soldier on, work together. Indeed, it's all in all our hands, and it's not done until it's done. We still don't have a vaccine, we still don't have a cure, so let's continue. I thank you. Ngibonge nje kakhulu kunina nonke nakubantu be media, bamaphepha, intatheli. Nakunina nonke bantu base South Africa ngokuthi nithathe leli thuba ukuthi sizolalelana ngesikhathi sichaza ukuthi ke lezi zinto ezishiwo president ngempela sonto sezifakiwe zaba umthetho, zagazethwa. Njengoba umongameli asho ukuthi bekuyisikhathi nezinyanga ezinhlanu ezinzima ngoba lesifo, leli gciwane lokhuvethe lwe-COVID-19 luthathe abantu abaningi futhi lube nengcindezi kwezempilo nakubasebenzi abasebenza kwezempilo nakubasebenzi abasebenza ukuvikela nabo bonke abantu okuyibona abasiholayo kulempi. Lube ingcindezi futhi emindenini nasemphakathini nakwezempilo nje zizonke. Laba ingcindezi futhi nakwezomnotho. Kanye nje nokuthi lishintshe impilo zethu nje ngendlela esazi ngayo impilo usuku nosuku. Kodwa ke ukuze siphumelele ukulwa nalegciwane kufanele ukuthi sihlangane, sibe munye, sisebenze, sisebenzele into eyodwa yokunqoba leli gciwane. Kufuneka ukuthi kube khona ekade sikuthanda, ekade kusijabulisa, kwesinye isikhathi singabe sisakwazi ukukwenza ngoba sizama ukuthi silwe naleli gciwane. Uma sikwazi ukwenza njalo, sisebenza sonke ndawonye njengesizwe, njengabantu baseMzansi, siyokwazi ukusinqoba. Kodwa ke sikhumbule futhi ukuthi lesifo sifike ngesikhathi isimo somnotho la eMzansi singahambi kahle. Kukhona nobumpofu nabathuba emsebenzi entuleka. Nje kukhona nabantu abangenako ukudla kahle. Futhi nezinsiza ezinye zingekho njengamanzi, bekukhona imiphakathi engenayo amanzi, engenazo indawo zokuya endle. Bengenayo imigaqo abanye, abanye bengenazo nezindlu. Kanti nezempilo zethu sifike lesifo zingekho ezingeni lokuthi singalwa nalesifo siphumelele. Nezemfundo sibonile bekukhona inselelo ezithize ebezikhona, ikakhulu ngamanzi, but ikakhulu ngamaklasi acinene, iy'ngane ezicinene. Loko-ke kwenza ukuthi uhulumeni azame ukuthi enze i-lockdown kokuqala, ayenze ngendlela yokuthi singabhebhetheki kakhulu lesifo ngesikhathi sisazama ukulungisa lezi zinto bekufanele zilunge, especially ikakhulu kwezempilo, kodwa naka-education nakwezinye izinto. Noma seyiphuma i-lockdown, senza le strategy esithi-ke sibheka ubungozi bese sehla kancane kancane, singaveli sivule nje. Ngoba ukuba savele savula nje, cabangani ukuthi ngabe sikuphi ngamanani abantu asebesitholile lesifo namanani abantu asebesishiyile. Ngabe impela kubi kakhulu. Kubuhlungu-ke ukuthi noma kunjalo baningi abantu abasishiyile abangaphezu kwey'nkulungwane eziyi-11. Sithi-ke emndenini yabo nasebanganini nakubantu abasebenza nabo akwehlanga lungehlanga. Sifuna futhi ukuthi abantu bezempilo nabo bonke laba abasebenza abahamba phambili. Kulesifo noma amasosha noma amaphoyisa noma abasemajele noma wobani abaphamba hamba phambili, sithi kubona sinethulela isiqoko ngokwenza kahle umsebenzi wenu. Siyazi kunzima empeleni, abanye benu baze bathola leli gciwane, abanye baze basishiya. Sithi ke kulaba abasishiyile, imiphefumulo yabo iphumule ngoxolo, kodwa kinina sithi siyabonga, qhubekani nenze lokho ebenikwenza. Konke ke lemizamo yenze ukuthi kuze kufike kule thuba esikulona namhlanje, lapho sesikwazi ukuthi sithi awu, noko kwezempilo sekuyaxega, ezibhedlela kusacinene, imibhede seyikhona, i-ICU gumbi labasenkayini livulekile manje, nemshini le yokuphefumula isivulekile, isikhona engasebenzi, elindile nje. Lokho kwenziwe imizamo yethu sonke, kwenziwe ukuthi sikwazile sonke ukuthi sacrifice into eziningi esizithandayo, indlela yempilo ebesijwayele. Sesifike ke lapho sesithi noko sekungozi makhaza, okusho ukuthi sesingavula kakhudlwana manje, ngoba masibheka iphondo lase Eastern Cape selingcono, amanani abantu abathola lesifo sesiyehla, nasentshona koloni naso siyehla, nala eGauteng siyabona siyehla. Akusho ukuthi abekho, kodwa iy'namba zisafani, ngoba niyakhumbula kwake kwakhona isikhathi impela la kwakuba 12,000, 30, 13,000, iy'nkulungwane eziyi-12 ngelanga. Manje noko sekungcono. E-KZN nakhona kusafani, kodwa ke khona sisenalo uvadlwana, kodwa siyethemba ukuthi nakhona kuzokwehla. Nabantu asebengcono akade benaso lesifo sebebaningi, abayisishiyagalombili eshumini, hayi, bayasimama. Nabashonayo amaphesenti angaphansi kwamabili abashonayo. So ke siyabonga ukuthi sonke sibambe iqhaza lapho kade sikhona kwaze kwafika lapho sesikhona manje. Ungqongqoshe wezempilo njengoba esememezela ukuthi hayi, sekungcono, okusho ukuthi ke nokwakhiwa kwezibhedlela lezi ebezakhiwa nje ukuthi zibe zesikhashana sekuzoke kuthi ukuma, ngoba kukhona ezinye ezikhona ezinembhede engagcwele. Yiko ke sesifike la sesithi kuzovulwa manje, ukuthi kuvulwe izinto eziningi, sithemba ukuthi masivula akuzuphinde futhi sibone lamanani esekhuphuka futhi ngesivinini. Kodwa lokho ngeke kwenzeke uma sonke sikhumbula ukuthi njengoba kuvulwa akusho ukuthi lesifo asisekho, noma sekukhona ikhambi, noma sekukhona ivaccine. Cha, sisekhona futhi sisahanjiswa abantu, asikakwazi ukuzihambela. Njengoba ke kuvulwa, kusho ukuthi abantu bazohamba kakhulu, sonke sizohamba kakhulu, sivakashe, senzeni senzeni, kodwa sihamba naso, yithi esithatha lesifo sisisuse la, sisibeke la, sisithathe la, sisibeke lapha. Kusho ukuthi ke ngempela imigomo le yakwa health, kwezempilo, yokuthi kufanele sihlale sigeze izandla njalo noma sisanitize ngala. Ngale mithi yakhona eno alcohol 70%, sifake izifonyo. Kusabaluleke kakhulu siqaqane, singahlali ngokusondelana. Sekubaluleke kakhulu ukudlula ngoba manje sesihamba kakhulu. Okusho ukuthi ke manje ukuhamba nje la eSouth Africa sekuvumelekile. Sungasuka kwenye iprovince uye kwenye, sekuvumelekile. Kodwa imithetho ayixegisiwe. Nesifo asimile. Kusho ukuthi ke asihambeni, kodwa sithi sihamba sibe sifaka ama mask, sibe sigeza izandla, sibe siqaqana. Kodwa ke kusashiwo ukuthi kusukela ngo-10 ebusuku kuze koshaya ihora lesine ekuseni kufuneka ube sekhaya, ngaphandle mawusemsebenzini une-permit ke. Amaphoyisa ayoyibona leyo permit mayeyibuza. Yiko ke sesithi ngoba sekungcono naseyibhedlela, sekungcono nogwayi usuyavulwa, sekungabhenywa. Kodwa ke sisasho ukuthi msani ukubhemisana ngoba lokho kusangayenza ukuthi kuthathe i-virus, igciwane lisuke komunye liye komunye. So notshwala sebuyavunyelwa, kodwa ke bona busenayo izinto, imbandela ekhona yokuthi la kuthengiswa khona ubuthenga uhamba uye ekhaya, kufuneka ungabuthenga kusukela ngoMsombuluko kuya ngoLwesine. Ngempelasonto abudayiswa ngoba impelasonto ilapho abantu bebuthenga khona kakhulu, bephuza khona kakhulu. La kuhlalwa khona, laba abanama license bona bangavula ke ebuphuzwe, kodwa nakhona abuzuphuzwa ubusuku bonke. Ayikho nje indawo ezobe ivulile ngesikhathi se-curfew. Ngesikhathi se-curfew yonke indawo kufuneka ibivalile. Futhi akufanele kube khona indawo la khona abantu abangaphezu kwama-50. Uma indawo ivuma ukuthi nibe 50 niqaqene, kodwa imincane ingavumi, kufuneka kube isibalo esincane. 50 ilapho ungadluli khona, kodwa akusho ukuthi usungacinanisa abantu ngoba nje uthi ufuna babe 50. Cha, kufuneka still bahlale ngokuqaqana, ixanti nohafu, ixanti nohafu. Kufuneka bawashe, bageze izandla, kufuneka bagqoka ifonyo, ngaphandle umuntu uma edla noma ephuza, kodwa isifonyo siyafuneka. Lapho abantu ke beyojima khona sekuyavulwa nakhona, kodwa kufuneka abantu abawu-50 uma kuyijima enkulu ekwazi ukuthatha abantu abawu-50 beqaqene ngesikhathi. Siyazi ukuthi akekho umuntu ohlala ejimini ilanga lonke, kusho ukuthi ngesikhathi kufuneka babe 50. Sekungayiwa kolwandle, kuyongcebeleka olwandle, kodwa nakhona kuzoba kufanele ukuthi imithetho yezempilo igcinwe. Nemidlalo le yamanzi ehamba namanzi, kuhamba ngemikhumbi, lokho kuthiwa i-speed boat, nokobheka ama-whales, nokudayiva noshaka, yonke leyo isiyavulwa. Kodwa-ke umphathiswa oqondene nayo uzosho ukuthi izosebenza kanjani. Nalapho kubukwa khona iy'lwane ema-zoo, nala kubukwa khona iy'lwane zasemanzini, lonke lokho sekuyavulwa. Kodwa. Imithetho yezempilo kufuneka igcinwe. Umphathiswa oqondene nayo uzochaza kabanzi ukuthi kuzosebenza kanjani. Iy'ndawo zokungcebeleka nokujabula seziyavulwa. Abantu nalaba abaphelezela abantu abama-tours abafuna ukuyobuka no-casino sekuyavulwa. Kodwa lapho kufuneka ukuthi abantu babe 50. Kodwa kuma-casino nakwezinye iy'ndawo kuba u-50%. Kusho ukuthi uma ngomthetho le ndawo ithatha abantu abawu-10, kusho kuzofanele babe 5. Mayithatha abawu-20, kufanele kube uhafu, kungadluli lapho. Umphathiswa oqondene nayo uzochaza, kodwa imithetho yezempilo kufanele isebenzile kuko konke. Masiya ema-theatre siyobukela abadlali noma siya kobukela ama-movie, bawu-50 kuphela abantu lapho, abadluli ku-50. Uma kuyindawo encane babe ngaphansi. Uma kuyindawo ekahle ekwazi ukuthatha u-50 kanti nohafu, then uthatha 50. Sesivumelekile-ke futhi ukuvakasha, sivakashele ihlobo, sivakashele abangani, kodwa kubaluleke kakhulu-ke ukuthi mawuvakashela ihlobo, ngoba ikakhulu uzothola ukuthi igenge encane ivakashela abazali, igenge encane ivakashela omkhulu nogogo, ivakashela obabekazi, ivakashela omalume, bona abadala. Kokunye futhi banezinye izifo. Siyacela-ke kakhulu ukuthi manivakasha faka imaski noma usufikile ekhaya la uvakashela khona, uyigqoke ungayikhiphi. Futhi uzigeza izandla, sanitize, futhi ningahlali nicinane. Kubalulekile lokho ngoba angithi akekho umuntu ofuna ukuthi ukuvakasha kwakhe kugcine sekuletha isifo ekhaya noma sigcine sekuletha ukukhala ekhaya. Akekho umuntu othanda lokho. Ngani? Ngoba kukhona abantu abanaso lesifo kodwa bangazi, esingabagulisi, abazi ukuthi banaso. Bona bayazihambela bacabanga ukuthi ba-right, kanti bayasifafaza. Yiko-ke kufanele ukuthi mawuvakashela noma ikuphi la uvakashela khona, uzitshele ukuthi angazi noma nginaso noma nginaso. Ngakho-ke angifake imask, isifonyo asingaphumi emlonyeni. Geza izandla, sanitize, niqaqane, nixoxe-ke kube kuhle. Ngoba uma kungenzeki lokho, uyofika wena ungazi ukuthi unesifo, usithelele abantu basekhaya. Koba buhlungu kangakanani mase begula, mhlambe sebehamba emhlabeni, kanti kuba wawufaka imask wahlala kude ngaba kwenzekanga. Siyacela. Sicela nje kakhulu. Njengoba kuvulwa nje ezomnotho, akusho ukuthi lesifo sona sesinaso sesiyadamba. Njengoba kuvula umnotho naso sisekhona. So kufanele ukuthi nakanjani sizibheke. Asingakhathali, sesisebenzile saze safika la. Asisale sesiqinisela. Senze njengaba laba basuke begijima imarathon. Hayi ukuthi basuke befika lapha be fresh. Nakhona bafika sebekhathele kodwa bayaqinisela. Athi umuntu hayi angiqinisele ngize ngiyofika. Noma eseza ukuthi uyakhathala azame. Noma eseza ukuthi ey sekulonely la manje, abaningi abasekho, sesimbalwa, uyaqinisela. Asiqiniseleni ke nathi ngoba inzuzo masifika khona yokuthi. Abantu abaningi impilo zabo ziyophepha, abantu abaningi ngeke basithole isifo, umnotho wethu uyoqhubeka. So inzuzo ngokuqinisela izoba ningi, asiqiniseleni. Siyazi ukuthi akulula kodwa siqiniseleni. Isifonyo nje usasusifaka nje, usasuyitshela ukuthi mangiqeda ukugqoka nje before ngiphuma ngifake isifonyo. Sesiyingxenye nje yento engiyigqokile. Ungabe usacabanga kakhulu, uyitshele nje sesiyingxenye yento engiyigqokile. Sasiwabona ama-China singazi kuze kufike nala kuthina. Ehlala egqoke iy'fonyo, ungene ebhanoyini nali China nesifonyo. Ubheke ukuthi hawu kwenze njani. Sesifikile-ke nathi lapho. Sekunjalo nje. Sicela-ke bakithi ukuthi njengoba kuzovula utshwala, ake siphuze utshwala ngendlela. Ake singaphuzi utshwala ukuthi uphuzele ukuthi uyoze udakwe ungazazi igama lakho. Ake siphuze nje kahle. Singalwi ngoba ilokulwa okwenza kugcwale ibhedlela. Ke sibe nokuthula nje noma siphuzile. Muhle kabi umuntu othi mephuzile meseza ukuthi ayi avele ayilalele. Akufuneki nje ukuthi uye ethaveni uzudaka uze ungazazi ngoba usuyalwa nje awusazi nokuthi wenzeni. Kusasa usuzibona ususesitokisini. Hawu, ngibulela umuntu mina. Usumbulela umuntu. Noma umuntu usesibhedlela. Noma usushaya unkosikazi, noma usushaya intombazane, usushaya ingane. Siyacela ngokukhulu ukuzithoba ukuthi njengoba kuvula utshwala ake siphuze ngendlela. Futhi mawuzoshayela imoto noma ibhasi noma yini uzothwala abantu noma uzoba semgaqweni onabantu. Musuphuza uzudakwe ngoba mawuphuza angazi kuthiwa yini ama-reflex ngesiZulu. Mawuphuzile ama-reflex akho aba slow. Awukwazi ukushesha. So noma uyibona enye imoto iza ama-reflex akho awekho sharp. So ugcina usushayisa. Noma umbone umuntu ecrossa noma ingane icrossa ngoba ama-reflex akho awekho sharp ugcina usuyishaya. Kanti if ubungaphuzile ama-reflex akho abezoba sharp ustophe umuntu adlule. Siyacela ke bakithi. Manazi ukuthi niyophuza nabangani, oyedwa wenu akangaphuzi kakhulu. Enzela ukuthi ashayele nifike kahle ekhaya ningashayisanga muntu nani ningalimalanga. Siyacela nje kakhulu. Bese ke sithi nje asiqhubekeni bakithi. Nasemsebenzini osomabhizinisi siyabacela ukuthi bayilandele imithetho yezempilo. Bakwenze konke okufanele. Ngoba uma bengakwenzi kuzoba nenkinga. Asifuni ukuthi njengoba kushiwo kuthiwa mhlambe kuzoba khona i-second surge, kuzoba khona isikhathi futhi la esophinde lesifo size ngesivinini. Sizama ukugwema lokho ukuthi kungenzeki. Kodwa uma sibambisene sonke senze okufanele kuzogwemeka. Uma singabambisene kukhona abathi hayi mina angifaki isifonyo mina angenzi lutho akuzulunga. Indawo ke ezingakezuvulwa indawo lezi okuthiwa ama-club asebusuku, ama-night club awakezuvulwa ke wona. Sibonile kwamanye amazwe la isifo bese singathi impela sesiyaphela. Bavula ama-night club sabhebhetheka. Ngani ngoba abantu especially abasebancane bayahamba bagcwale night club. Basondelane, bathelelane. Bese beyaphi? Bese beya emakhaya. Emakhaya khona ugogo, khona umkhulu, khona uma, khona ubaba, khona umalume, khona umalumekazi. Sebefika sebeyabathelela. Bona mhlawumbe asizubahlupha nokubahlupha, abezuzazi nokuthi banaso. Bese kuyafiwa, bona nasi isifo sesiqala futhi sesibulala abantu. So ke sithe asifunde indlela kuthiwa ibuzwa kwabaphambili. Siyabona kwabaphambili ukuthi ama night club noko aseyinkinga. So sitheka ama night club, uhulumeni uthi ama night club awakame kancane. Asikeze uvula futhi amabhanoyi oku amaphasi okuhamba okuhambisa abantu, okuthutha nje. Kusayilawa athutha impahla. Kodwa lawa athutha abantu nje, ngaphandle makuwukuthi abantu abasuka la babuyele emazweni abo noma abantu abasuka kwamanye amazwe ababuyele ekhaya eSouth Africa. Kodwa nje amabhanoyi aya ngaphandle asavaliwe, kuvulwe lawa ngaphakathi. Nemikhumbi leyo kungcebeleka emkhulu okuthiwa ama-cruise nayo isavaliwe. Ama-crew kuphela, crew exchange avunyelwe, kodwa nje ukuthi sizohamba nje si-organizane nje sithi siyinqwaba siya kwi-cruise, cha, akavunyelwa lokho. Nezemidlalo ke noma zivuliwe, kodwa ababukeli basacelwa ukuthi babukele ku-TV. Abakeze ukwazi ukuya e-stadium bayobukela khona ngoba lokho kusaba ingozi enkulu ukuthi lesifo sibhebhetheke kakhulu njengomlilo wasebusika. Lezo ke izinto ezingakezuvulwa, ezisavaliwe. Bese ke sithi nje sibonge kunina nonke ngako konke enikwenzile. Qhubekani, siyanicela ukuthi qhubekani, noma na nini namakhosi omdabu noma nama NGO noma nabasebenzi, amakhosikazi, intsha, inhlangano noma yiphi, asiqhubekeni nje sithi ivangeli lokuthi akuqhutshwe, kugezwe izandla, kugqokwe amamaski, kungabi nabantu abaningi. Noma imicimbi ivunyelwe, kodwa awukho umcimbi ovunyelwe ukuthi ube ngaphezulu kwama-50. Noma uyashada noma wenzani, isibalo sabantu asidluli ema-50. Umngcwabo awudluli ema-50. Konke okwenzekayo kusadingeka ukuthi abantu baba 50 kuphela, ngoba senzela ukuthi lesifo singabhebhetheki. Kothi ke mase siphela sesibona ukuthi hayi ke manje bese ke kuyavulwa, kodwa kwamanje sisacela nje ukuthi sibekezelelane, sisebenzisane, sihlangane, silwe nalegciwane. Asiqhubekeni ke silwe nalo, sifake isifonyo, sigeze izandla, siqaqane kuze kufike isikhathi lapho sokwazi ukubuyela emuva. Okwamanje sisacela ukuthi ake siqhubeke kanjalo. Siyabonga ke kinina nonke enilalele neningalalele ngako konke enikwenzayo ukuthi siphephe sisonke. Ngiyabonga. We thank you very much, Minister, for taking us through that process that brought us to this point where we can clearly say that we have made progress in the management of this pandemic, and we welcome the progress that we have made and some of the changes that are coming out in the regulations. And also cautioning us, though, that we are still not out of the woods yet. We must exercise caution as we go forward. As I mentioned earlier on, the relevant ministers will give us briefings on the specifics and the details of these regulations. I'm told at 4 o'clock, Minister of Sports, Arts and Culture will be briefing us, and the Minister of Tourism will be briefing us tomorrow. And as I said, other ministers will be briefing us throughout the week. So, Minister will take questions now. And I want to say that as we formulate those questions, must remember that the details part will be answered by the ministers. We must formulate questions that deal with the overall regulations at level 2. We will take questions from the callers, and then we also have questions that are coming out of the social networks. And Nongaba will be helping us with those. Do we have questions from the callers? Do we have any calls? Minister, they say you were very clear. There are no questions from the calls. Yeah. From the socials, do we have questions? Yes, we do, Lungi. Yes. Okay. The first question is from Brian Sokutu from The Citizen. He's asking, much has been said by the president on how alcohol sales are to be regulated, but nothing is said about tobacco. Can we please get clarity on how the sale of tobacco will be regulated? A related question to that is from Alex Mitchley from News 24. And he's saying that the ban on the sale of tobacco products and liquor was meant to serve the same purpose, which is to limit the strain on the health system. Why is it then that liquor will be sold subject to strict conditions, but there are no restrictions on the sale of tobacco? Another tobacco-related question is also from Brian from The Citizen, is asking how is government going to mitigate against the health risk associated with tobacco? Another related question, also on tobacco, is from Earl September from the Sondagskoerant. With the sale of tobacco being permitted again, is the minister concerned about an immediate surge in respiratory illnesses, and is there any scientific evidence to this effect? Vickers from Netwerk 24 is asking, what is the purpose of the 10 p.m. curfew? Does the minister think this will really make an impact in the prevention of transmission compared to, for an example, a midnight curfew? Another question related to the curfew is that if the curfew is 10 o'clock and establishments close at 10, what will then happen to the workers who would have been working at those particular establishments? Can I continue? Should I stop there for now? Nongaba, I think the tobacco questions, we can take them as one question, and then we'll take two more questions. Okay. Another tobacco question. Does the minister foresee the possibility of selling of alcohol and cigarettes being banned again if there is a second wave or a sudden spike in COVID-19 infections? And the last one is from Natasha Piri from SABC News. She's asking, won't government face a mammoth task in ensuring that social gatherings at people's private residences are restricted to 10 people? So basically asking how government is going to ensure that only 10 people would gather at a person's private residence. Thank you, Lungi. Thank you very much. Mlu? Yes. Sorry, we have one caller on the line. We have Chris from International News Network. Okay. We'll start with answering with his question. Okay, you can bring it on. Minister, this is Chris van Veen from International News Network. I hear that the whole restriction on lockdown 2 is all entertainment and drinking and smoking and what have you. Is there anything in it for business, like conferences? You work on percentages for theatres and shows and that. Can we limit then or take it as logical that conferences can run at 50%, the same as other people? Or And my second question is, how long do you anticipate this lockdown two to last before the entertainment industry can start again? Thank you very much for that question. I will allow the minister to answer. Entertainment will Yes. give us- We will allow the minister to respond to the questions that, as I said, that she will respond to the questions that are related to the regulations in general, and the ministers responsible will respond to the detail. Minister, you can take it from there. Can I take it from here or should I? Yes, you can. Okay. Okay. Hey. Thank you very much. Maybe let me start with tobacco and tobacco will just be sold. There are no particular restrictions on it, unlike alcohol. Part of the reason is that tobacco, the reason tobacco was banned was that if you are a smoker for quite some time and you go into the and you get COVID as it is a respiratory, though it affects other diseases, but other organs, but it does go into the lungs and the respiratory tract. There was evidence that was coming from other countries that the smokers would tend to have a more serious disease, which would mean it will need more ICU beds and maybe need ventilators. That's one set of issues. But on the other hand, when you stop smoking, the results of stopping smoking do show pretty quickly. So your respiratory tract does improve quickly, and just your general well-being does improve. So that's why it was prohibited temporarily. But now that there are beds in hospital, there are ICU beds, there are also ventilators that are adequate should more people need them. That's why it had to be then allowed, and there are no restrictions. Of course, alcohol comes at a different angle, because with alcohol, people drink, they drive, they fight. And we've seen literally how during lockdown, car accidents, trauma patients, trauma units were emptying when alcohol was not allowed. And we also saw when it was allowed how it went up. So to then just open completely stands a risk of the surge coming back and overwhelming the health service. That's why it was agreed that we start slowly with Monday to Thursday, 9 to 5, and also after the curfew, nobody sells alcohol. Let me also just explain this thing of the curfew. If you recall, when we brought back the curfew, it was from 9 p.m. to 4 a.m. It was the restaurants that said that their workers and other people are not able to get home on time if it's 9. It was to accommodate them to bring it to 10. But the rest, the Minister of Tourism can explain. But I just want to remind ourselves that it moved from 9 to 10 to accommodate the restaurants. And I think it's important to still keep the curfew, especially because we're opening alcohol, to see how things go. Of course, when all is well, the curfew is also a temporary measure. It's not something that's going to be there forever. But as we open alcohol, I think the curfew is useful. In terms of the police, whether they'll be able to police people who are visiting, whether only 10 people visit or more. I think it's important to assume that the vast majority of South Africans are law-abiding citizens. They don't need to be policed for every action. That's the assumption that we make, that the majority of South Africans are law-abiding. When they know that this is the law, this is not allowed, they will not do it. But in addition to that, it's for their safety and the safety of their families. So it's very important that people keep to the rules, not for the sake of government, but for our own sake, for the sake of the families, for the sake of the communities, so that we limit the spread, and we limit the spread especially to older people. So that is the rationale. The rationale is not that there'll be a policeman in every household. It's not possible and it's not desirable. What is desirable is that citizens must take responsibility as good citizens and law-abiding citizens. Njengoba ngisho ugwayi njengoba usuzothengiswa nje, awuzuba nemigomo ethize ukuthi awuzuthengiswa nini kanjani, uzothengiswa nje njengoba kade uvele uthengiswa. Utshwala bona busenayo njengoba ngichazile, ngoba utshwala bunezinto eziningi ezenzeka ngaleso sikhathi. Abantu mase bedakiwe bayalwa, abanye bayangena emotweni benza ama-accidents, konke lokho kugcwalisa iy'bhedlela ngoba abantu mase belimele baye esibhedlela, noma balinyazwe imoto, noma balinyazwe ukulwa bagcine esibhedlela, noma bayiwele sebedakiwe bengasakwazi ukuhamba bagcine esibhedlela, noma bashayiswe imoto sebehamba bediyazela emgaqweni bagcine esibhedlela. So utshwala kufanele sibuvule kancane kancane, sibone ukuthi izibhedlela azizuvaleka ngokushesha uma buvulwa kakhulu. Siyazi futhi ukuthi buthengwa kakhulu ngempela sonto, udliwa kakhulu futhi ngempela sonto. I-curfew, ake ngichaze ukuthi ngesikhathi simemezela ama-regulations adlule, sathi i-curfew iqala ngo-9 ebusuku iphele ngo-4. Abantu bama-restaurant, osomabhizinisi aba-run-a ama-restaurant bathi ayi, iyinkinga mayiphela ngo-9, ngoba kusho ukuthi kufanele baqede abantu abadlayo basheshe baqede, nabantu abasebenzayo isikhathi sokuklina izitsha nani nani, bacela ithi ukuqhutshwa. Ingakho ke veli kade isiphela ngo-10, sayiqhuba ke ngoba suhulumeni olalelayo, sayenza u-10. Yayicelwe yibona ukuthi iqhutshwe, kwakuhlangatshezwa bona ukuthi ize iye ku 10, isuke ku-9. Ukhona kobuza ukuthi ngabe Uma ngabe lesifo sibhebhetheka kophinde kubhenwe yini utshwala nogwayi? Hayi, ngoba ngisona isangoma, ngizothi kubonakala ngaleso sikhathi. So bona mase sifike lapho. We are not there, we are here now. Let's not now talk about bridges that we haven't even reached. We can't cross a bridge when you are not there. We'll cross that bridge when we come to it. I-accommodation nama conference kuvuliwe, njengoba mhlambe masibheka igazette ngishilo kuvuliwe, kodwa akuvuliwe ama conference ama international, kusavulwe lawa asekhaya. Conferences are open, accommodation is open, but internally we are not dealing with international conferences yet. I don't know whether that answers the question. It's not only entertainment, but accommodation and conferences are also allowed. Conferences and meetings which are subject to a limitation of 50 people, excluding those who are participating on electronical platforms, are open. I think I've answered the questions that were directed. I don't know if there's anyone that I missed. I could be reminded. I think you covered all, Minister, and Minister of Tourism can further elaborate. There was a question on whether 50% or 50 people. I think Minister of Tourism will be able to deal with that. There are instances where it's 50 people. There are instances where it's 50%. If you look at the Gazette, it's very clear. Some areas it's 50 people, and few areas it's 50%. Okay, thank you very much. We will go back to the lines and check if there are any more questions. We'll take one more round of questions. Anything from the callers? No, thanks, Mlungisi. There's no questions at the moment on the lines. Thanks. Thank you very much. Nonceba? Thank you, Lungi. Christian Duplessis from Netwerk 24 is asking, why has government decided not to follow the differentiated strategy whereby provinces and districts are allowed to be on different levels? Helen from Caxton Local Media is asking, I note that the gazetted regulations specifically exclude nightclubs from establishments that may open. What is a criteria? What criteria differentiates a pub, a bar, a tavern from a nightclub? She's also asking, what about chisanyamas? Are those classified as bars or nightclubs, as some people use them as nightclubs? A related question to that is from... Okay, go ahead. Okay. A related question is from Karima Brown, who's asking, given the experience of other countries which experienced a second waves of infections and have now restricted access to bars, is government considering learning from this, or is this a wholesale opening of bars around the country? Artwell Dlamini from Alliance News is asking, what does government intend on doing if COVID-19 cases spike again in the next couple of weeks? Might this prompt that we go back to level 3 or level 4 or level 5? Mervyn Charles from Cape Argus is asking, Minister, you've been criticized for the tobacco ban and the sale of on-site alcohol consumption. You've also been a subject of a number of court cases. How do you respond to the litigations and the criticism in this regard? Can I continue? Go ahead. That is five questions. Can we take one more? Okay, one more. Yeah. Sbungala from Newsroom Africa is asking, under which category do we place traditional ceremonies such as ukuhlabela amadlozi? Are they regarded as a social event at a place of residence, which is 10 people, or are they regarded as a religious gathering, which is 50 people? Put differently, can communities and people conduct their traditional and spiritual ceremonies under level 2? Thank you, Lungi. Thank you very much. Lungi? Yes. We have Yes, one Sakalan. caller. Yes, we have Yes. Nariam from Finwick. Thanks. Okay. Nariam, over to you. Thank you very much. My question is about recreational sports. Will groups of people be allowed to play games like soccer, volleyball, and water polo together? That's a question. Thank you. Yes. Oh, thank you very much for that. So what we will do now is we'll ask the minister to respond to the questions, and then we will adjourn. Okay, thanks very much. The Minister of Sport is already waiting outside here. He's already in this building. So I think just wait for him to explain all the sporting issues. Because if I start explaining, what will you ask him? He's here already. So please bear with me. Ask the Minister of Sports. Spiritual ceremonies. As far as I know, if those gatherings are going to be kept at 50 with all the protocols, they will be allowed. Social distancing, masks, and washing of hands, but kept to 50 as a ceremony. 10 is visits, people, visitors, that I cannot receive more than 10 visitors in my house this afternoon if I wanted to receive visitors. Well, today I can't anyway until midnight, but after midnight, even after midnight, I can only receive up to 10, not more than 10. But if it's a function, a social event, it cannot be more than 50 people. Then different levels. Well, if you look at the criteria that was used to determine the hotspots, pretty much every part of our country is a hotspot still. So there was no point in differentiating them because we are trying to balance these livelihoods and saving lives. But also the way South Africa is integrated, somebody works in one district and stays in another district. Somebody does their shopping in another district, but they live in another district. We are very much integrated, and it's going to be difficult for now to separate. It's better to have, but who knows in future. For now, it was deemed not to be useful to differentiate. The difference between Shisanyama, between nightclub, between bar, between the ministers who deal with those things will give you definitions of those. I cannot. I do not know. The definition of a bar as opposed to a Shisanyama, as opposed to a nightclub, let me not venture into that. The ministers who deal with those, tourism, small business, they will all be briefing you sometime, and they will go to details with those things. As our facilitator did say, that I will just be talking about broad things, not going into details about, because there are ministers who are responsible, who will deal with it. Are we learning from other countries? Yes, we are. It was precisely for that reason that nightclubs are still closed, sporting events, spectators are still not allowed. But obviously, if things go wrong in what we have opened, we will have to reconsider whatever the case may be at that time. Now, I don't know about this thing of how I take criticism. I can deal with court cases. Court cases, what we do when we defend ourselves, we tell the courts the rationale for having taken that decision, the evidence on which we based that decision, and the why we took that decision. What do we want to achieve? Will what we do achieve the purpose for which it is meant? That's really, in a nutshell. Of course, we go into details, but in a nutshell, that's how we've been defending ourselves. And that's why we've won the cases, because we've taken very rational decisions and we've used methods that will achieve what is there, and we have used evidence that is available. Criticism about tobacco, let me just say, people I think are giving me too much credit that I do not deserve. I do not run the government. I'm part of a collective in government, but I do not run the government. Because the way people have been putting it, it's as though the entire cabinet, I tell them, we are going to limit the sale of tobacco, now we are going to open the sale of tobacco, now we are going to limit alcohol. No, I don't do that. I think you are just giving me too much credit that I do not deserve, and I think you are also shortchanging the government and the president, because the president leads a team, and it's the team that decides. Yes, everybody puts their views, everybody argues, but at the end of the day, what is decided by the team. So picking on me as though I'm the only one who decides, yes, in the end, I'm the one who signs on these regulations, because somebody has. We can't all have 30-odd signatures. Someone must take the responsibility, and I do. That's why I sign. But to pretend that it's just my decisions, I think it's actually disingenuous to say that. But if so, I mean, I suppose some people find it easier to find a scapegoat. That's part of life. Thanks. Thank you, Minister. And on that note... Oh, maybe I should also explain in Zulu. Oh, yeah. Indaba yokuthi yini singenzanga ukuthi kuba ama kuvalwe izinto ngokuhlukana kwenye i-district, kuvalwe ngokuhlukana kwenye. Kokuqala nje, indlela esiphila ngayo eSouth Africa ayikuvumeli lokho, ngoba khona abantu abahlala eTshwane kodwa basebenza eGoli. Manje mawuzoba nomthetho ohlukile eTshwane nomthetho ohlukile eGoli, lo muntu uzokwenza njani? Kukhona abantu abahlala esabelweni basebenze edolobheni. Mangabe kunomunye umthetho kule dolobha abasebenza kulona, kunomunye umthetho kulesabelo abalala khona, abahlala khona, kuzokwenzekani? Yiko ke sibona ukuthi okwamanje akwenzeki into efanayo yonke indawo. Yiko singazange uhulumeni ahlukanise. Indaba zokuthi sihlukanisa kanjani oshisanyama nezindawo zasebusuku namabhara namathaveni, lokho kuzochazwa kahle abaphathiswa. Abaqondene naleyo mnyango. Indaba yokuthi sizokwazi yini ukudlala i-recreational sport, ukudlala singadlaleli imali nje, sijabulisa. Ngingawuphendula lo mbuzo, kodwa ngicela ukungawuphenduli ngoba umphathiswa ophethe lo mnyango usekhona, ngifike sekhona vele. Wathi mangiphuma uyalandela, so ngicela ukuthi lo mbuzo uthi ukuma uzowuphendula yena. Kwase kube khona obuza ngemicimbi yokwenza imisebenzi emakhaya, ukuthi le misebenzi ihlangene nalezi vakashi eziwu-10 noma ihlukile. Ihlukile, kodwa nayo idinga ukuthi ufake isifonyo, idinga ukuthi kugezwe izandla kahle, idinga ukuthi kuhlalwe kuqaqanwe, social distancing. Idinga futhi ukuthi abantu bangabi ngaphezulu kwama-50 sebehlangene nalaba bala ekhaya, bangabi ngaphezulu kwama-50, ngoba kugwemeka ukuthi ungenzi umsebenzi, emva kwamasonto 2 nanku sekuyangcwatshwa lapha, nanku sekuyangcwatshwa lapha, ngoba nifike nenza umsebenzi nangayilandela imigomo, abantu bathola isifo sebeyashona. Akuzuba mnandi nabo laba baphansi kade nibenzela, akuzuba mnandi mase kuthiwa bebela manje abantu bebezela ekhaya sebefika sebe. So kuhle ukuthi siyenze, kodwa siyenze ngemthetho evumelekile yezempilo. Ukuthi siyabonela yini kwamanye amazwe, njengoba amanye amazwe akade ngathi asephumulile kuleli gciwane sephinda aqala phansi, ngizothi yebo, siyabonela. Yiwo nje sithe ama night club awangaqala avulwe, nemidlalo ukuthi ababukeli bangaqali babe khona. Kodwa ke futhi njengoba sivulile, uma kubonakala ukuthi kunenkinga, so masifika lapho la sithola khona inkinga, siphinde sicabange kabusha, siphinde senze lokho okufanele sikwenze ukuze sibhekane naleyo nkinga. Akusho ukuthi okwenzeke namhlanje seku cast in stone, sekuyitshe simende sewomile. Cha, sithemba ukuthi abantu bakithi bazowulalela umthetho, benze okufanele, singafiki lapho la kufanele size siphinde sibuke kabusha ukuthi ngempela lokuvala kusaqhubeka noma kusaqhubeki. Sithemba ukuthi abantu bakithi bazolalela, kodwa makukhona okwenzekayo okudinga ukuthi siphinde sithathe elinye igxanti, solithatha. Kwase kuba khona lo obuza ukuthi ngendaba kagwayi notshwala einkantolo senze njani, njengoba kade ngixekwa mina siqu ngendaba yogwayi notshwala, ngiyithatha kanjani eyaseyinkantolo. Inkantolo siyayichazela ukuthi yini eyenze sithathe lesinqumo. Besifuna ukuthi kube nomphumela onjani masithatha lesinqumo, sisebenzise luphi ulwazi olusitshelayo ukuthi uma senza kanje kungahle kwenzeke kanje. Bese ke siyaliqoqa, siyabanikeza ke konke, sibachazele kahle. Mabebona ukuthi cha, sisithathe ngokomthetho lento esiyenzile, futhi izokwenza ukuthi le mpumelelo esifunayo ingenzeka masenza kanje, ibheka lokho inkantolo, ibheke nobufakazi esibusebenzisile, bese ke iyanquma ke. Mayelana ke nokugxeka mina siqu, ngithi mina uyazi ninginika amandla engingenawo, ninginika amandla engingenawo ngempela. Ngiwathathaphi nje amandla engivele ngitshela uhulumeni ukuthi vala lokhu, vula lokhu, vala lokhu, vula lokhu? Anginawo lawo mandla. Akumina ophethe uhulumeni. Uhulumeni uphethe umongameli nethimba lakhe labaphathiswa, awuphethwe yimina. Ngakho-ke ngithi nje, hawu, ninginika amandla impela amakhulu kakhulu engingenawo. Futhi uma ngabe sesithatha, kuyaxoxwa, uhulumeni wethu kuyaxoxwa. Yilo uyafika afaka umbono wakhe, lo afika afaka umbono wakhe, aveze ulwazi ukuthi ma kunje kunje, kuxoxwe nje, kuthathwe nembono ephuma kwabanye, mhlambe njengabo ochwephesha laba abaluleka uminister wezempilo. Konke sixoxe, sixoxe, sifike la sivumelana khona ukuthi nanku, bese kwenzeka lokho ke. Hayi ukuthi khona oyedwa nje ovele nje yena abe ungqo shishilizi nje, enze njengoba ethanda. So ngithi ninginikeza amandla engingenawo. Akumina uthatha lezo zinqumo ngedwa, yimina osayinayo ngoba umthetho usho njalo, kodwa hayi ukuthi leso sinqumo sisuke sithathwe yimina ngedwa. Futhi nibukela phansi uhulumeni wethu manithi kukhona umuntu oyedwa nje ongavela lokhu ethatha izinqumo nje yedwa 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 kuhulumeni. Ukubukela phansi uhulumeni wethu lokho, ngicela nikuyeke. Sisebenza njengohulumeni oyi-collective, asisebenzi ngomuntu oyedwa, ngingasho njalo. Kodwa ke phela ma izimo zilikhuni nje emhlabeni, siyazi empilweni kuba lula nje ukuthola umuntu okuzovele kuthiwe uyena, mhlambe kwenza sifile kangcono masithola umuntu oyedwa, ngazi. Kodwa nje hayi, ayikho yonke leyo nto. So mina ngithathi kabi, ngithatha nje ukuthi well, sesimweni esinzima, abantu mhlambe bathola kulula nje ukuthi kube khona umuntu abazoloku bemshaya ukuthi mhlambe bazofila kangcono uma kunjalo. Kodwa nje iqiniso ukuthi sisebenza siwuhulumeni, sihola upresident umnumzane uCyril Matamela Ramaphosa, naye akafika sho athi nje enzani lokhu lokhu, kuyaxoxwa kahle, athathe imibono, ayizwa ayizwa, ayiqale, enze konke, bese kuthathwa isinqumo. Ngiyabonga. Siyabonga, Minister. And that brings us to the conclusion of this briefing. We would like to thank you for lending us your ear and for your attention. We'll see you next time. Thank you very much. I just got a text from Ukhozi. Uthini? Bebecela.